te taenga mai o Whakatau Pōtiki me Rongomai ki Aotearoa nei, otirā ki roto ki te Kaipara, ka tapaina te wāhi nei ki te ingoa Tāporapora. Koia tēnei ko te wāhi i ū mai ai te waka Māhuhu ki te rangi. Ka whakatūria he whare, ko Te Wharekura o Manu Kapua te ingoa. He mea whakatū tēnei whare hei wāhi manaaki, hei wāhi pupuri i ngā taonga i haria mai i Hawaiki rā anō. Kātahi te whare hirahira koia tēnei. Nā te toromitanga o Rongomai i puta ai te kōrero, tāporapola, tahuri waka, whakarere wahine. He tohunga nui a Whakatau Pōtiki. Karakia atu ana ia kia heke mai te ua, puta mai ana he āwhā. Waipuketia katoatia a Tāporapora, ngaro atu ana a Te Wharekura o Manukapua ki te wai. Ko Manukapua te ingoa o tēnei moutere. Kia tū ki runga i ōna hiwi onepū, ka mahara ki te ōroko taenga mai o ngā tūpuna i Hawaiki, ka kitea hoki te whānuitanga o te rohe me ngā tini kōrero tuku iho.